Acab al clamà dongje dut Israel e al intropà i profetis su la mont dal Carmel. Elie si sdongjà di dut il popul e i disè: Fin cuant intendêso di çuetâ cun ducj i doi pîts? Se il Signôr al è Diu, lait daûr. Se invezit al è Baal, butaitsi cun lui. E il popul nol podè rispuindi nuie. Elie al ripià: Jo o resti di bessôl profete dal Signôr, e i profetis di Baal a son in 450. Daimi doi manzuts, un in sielzin lôr, lu fasin fûr e lu metin sui lens cence però dâi fûc. Jo o prepararai chel altri manzut e no i darai fûc nancje jo. Vuatris o clamarês il non dal vuestri Diu, e jo o clamarai il non dal Signôr. Il Diu che al rispuindarà cul fûc al è propit Diu. Dut il popul al rispuindè: La propueste nus va. Elie alore ur disè ai profetis di Baal: Sielgêtsi un manzut e scomençait vuatris che o sês in plui. Clamait il non dal vuestri Diu, ma no stait a dâ fûc. A cjolerin il manzut, lu derin dongje e a clamarin il non di Baal di buinore fin misdì, disint: Baal, rispuindinus! Ma no si sintì ni vôs ni rispueste. A balarin pleant il zenoli denant dal altâr che a vevin fat sù. A misdì Elie al tacà a ridiur e ur disè: Berlait plui fuart, che al è un Diu, al à fastidis e berdeis, o salacor al è in viaç. Po stâi ancje che al sedi lât a butâsi, si svearà. A vosarin ancjemò plui fuart e si taiuçarin a mode lôr, cun spadis e cun lancis, fin che ur saltà fûr sanc. Passât misdì si meterin a çavariâ fin su l'ore de oblazion, ma no si sintì ni vôs, ni rispueste, ni segnâl di sorte. Alore Elie ur disè a dut il popul: Vignît chi, dongje di me. E dut il popul si sdongjà. Al tornà a meti adun l'altâr dal Signôr che lu vevin sdrumât. Elie al cjolè 12 pieris, seont il numar des tribûs dai fîs di Jacop, che Diu ju veve dit cussì: Il to non al sarà Israel, e i fasè sù l'altâr al non dal Signôr. Tor ator dal altâr al sgjavà un canalut che tignive doi miezuts di semence. Al metè adun i lens, al fasè fûr il manzut e lu sistemà parsore dai lens. Po al disè: Jemplait cuatri pilis di aghe e strucjailis parsore dal olocaust e dai lens. E a faserin cussì. Ur disè: Ancjemò aghe, e a doplearin. Al disè: Pe tierce volte, e a strucjarin pe tierce volte. L'aghe e spissulave jù tor ator dal altâr, e ancje la buse e fo incolme di aghe. Su l'ore de ufierte, il profete Elie al lè dongje e al disè: Signôr, Diu di Abram, di Isac e di Israel, che a sepin vuê che tu sês tu Diu in Israel, che jo o soi il to famei e che jo o fâs dut chest par ordin to. Rispuindimi, Signôr, rispuindimi, parcè che cheste int e sepi che dome tu, Signôr, tu sês Diu e che tu tocjis il lôr cûr. E il fûc dal Signôr al plombà jù e al incenerì l'olocaust e i lens e al suià dute l'aghe dal canalut. Dut il popul al viodè, la int si butà cu la muse par tiere e a disè: Il Signôr al è Diu, il Signôr al è Diu. Elie ur disè: Brincait i profetis di Baal, che no nus scjampi nancje un, e ju gafarin. Elie ju fasè lâ jù ador dal riu di Chison e ur taià il sgrasalâr. Elie i disè a Acab: Va sù, mangje e bêf, che o sin za a bruntulâ la ploie. Biel che l'Acab al leve sù par mangjâ e bevi, Elie al lè su la spice dal Carmel, si pleià jù viers la tiere e al metè la muse jinfri i sei zenoi. I disè al so famei: Va e cjale de bande dal mâr. Al lè, al cjalà e al disè: Nuie di nuie. Dissal Elie: Torne siet voltis. Il sietim viaç il famei i disè: Ve un nûl piçul tant che une man di om, che al ven sù dal mâr. Alore Elie i disè: Va sù e disi a Acab: Tache i cjavai e ven jù, che no ti clapi la ploie. Dal dit al fat, il cîl al deventà neri di nûi e di burlaç, e al vegnì jù un slavin che mai. Acab al montà sul cjar e al partì viers di Israel. La man dal Signôr e fo sore di Elie, che si peà ator dai ombui, e al lè di corse denant di Acab, fintremai a la jentrade di Israel.